Dia dhaoibh a chairde agus fáilte romhat ar ais arís. Inniu beimid ag léamh Cuireadh le Pádraic Ó Conaire. Siúil uait liomsa, a chara na gcarad, amach faoi na beanna arda maorga, faoi choillte giúiseacha giúise, thar shruthlán ceolmhara, le bruachlínte fuara sléibhe mar a gcónaíonn na mílte éanlaith. Siúil uait liomsa, mar tá an t-earrach ar fáil, tá an fhuil nua ag éirí i mo chuisleacha agus i do chuisleacha-sa, tá na huain ag rince agus ag méiligh ar na bonnta, an sú ag éirí i ngach luibh dá bhfásann, bóige agus beatha i ngach gaoth dá shéideann goireadh geanúil ón ngréin, na spéartha lách cineálta i ndiaidh drochshíonta agus doicheall an gheimhridh. Cuir ort agus gluais liomsa. Tréig an chathair agus nósa na cathrach. Scaoil díot anuas an brón agus an imní agus an doilíos croí. Caith díot seanghiobal ghruama do shaoil agus do gheimhridh fhada anróitigh agus tar liomsa go bhfeicfidh tú an t-earrach aoibhinn ag teacht, go gcuirfidh tú aithne ar éanlaith na coille, ar mhionbheithígh na ngort, ar fheithidí bídeacha na dtom, ar an mbreac ina pholl srutha, ar an gcoinín beag faiteach, ar an ngiorria mear, ar an mbroc dásach. ar an sionnach, ar an ngráinneog dheilgneach, ar an iora rua sa chrann, ar an dobharchú i gcúr abhann. Tar liomsa go dtógfar do chroí brúite ón muiríochtar do mheanma, go leigheasfar do ghalar dubhach, go bhfáilteoimid beirt roimh an earrach agus roimh athbheochan an tsaoil. Is é an chaoi a rachaimid an chuid is mó den bhealach de shiúl cois, ach beidh an t-asal beag dubh linn agus an carr glas uaine gleoite a cheannaigh mé dó ina dhiaidh, agus ár n-earraí uile go léir istigh ann ionas nach mbeidh iallach ar bith orainn má chaitheann tusa díot an bhrón agus an dóilíos croí. Agus ní iallach mór a bheas ar an asal bocht ach oiread, ní bheidh air ach rudaí a bheas ag teastáil uainn i gcomhair ár dturais, puball a rinneas féin de shean seol báid le drúcht agus fliche na hoíche a choinneáil amach uainn, bosca agus ábhar bia ann, agus gléas lena ullmhú dá phíosa den seanseol dá ndearnas mo phuball a dhéanfas 2 leaba thirime dúinn. Sea, sin a bheas againn ar an gcarr ach an cúpla súsa a thabharfas tú féin leat. Nach againn a bheas an saol, an bóthar breá fada bán sínte amach romhainn, dár mealladh agus dár ngríosadh chun siúil, cumhracht an earraigh ag éirí aníos as an ithir, teas bog ón ngréin, leoithne aneas luchtaithe le boltaí aoibhne na créafóige agus na n-úrghas, agus mise agus tusa ag gluaiseacht linn ar ár gcomhairle agus ar ár suaimhneas. Tiocfaidh blátha den uile chineál amach ag baint barr áilne dá chéile. Gabhfaidh tusa ag strapadóireacht sna creagáin chloch ar thóir na gcineál nach bhfaca tú go minic cheana, ach fanfaidh mise liom féin leataobh an bhóthair i mo luí sa bhféar, ag féachaint in airde ar na néalta móra ómóracha a scuabadh trasna na spéire ag an ngaoth, nó ag cur aithne níos fearr ar shaothar na seangán, nó ag déanamh iontais de shíol liospáin sa lochán le m'ais. Ná déan amhras ar bith de, ní bheidh uaigneas ormsa a fhad is a bheas tú imithe, ach nuair a thiocfas tú ar ais beidh fáilte romhat agus múinfidh tú dom ainmneacha agus tréithe na bplandaí a bhaineas tú, ó is agat atá an t-eolas sin. Agus gluaisfidh an bheirt againn linn arís go deas réidh, go dtiocfaidh meán agus lár an lae. Ansin tógfaidh mise áit fheiliúnach ar an bhosca, ar aghaidh na gréine, agus cuirfimid cúpla uair den chlog thart ar ár suaimhneas. Bainfidh mé an t-asal den charr, bhéarfaidh mé glac circe dó, Tarraingeoidh mé amach ár gcuid féin as an mbosca, arán agus im, cáis agus uibheacha crua is mó a bheas againn i lár an lae. Agus roinnfidh mé an lón ar an mbeirt againn. Siúil uait liomsa agus bogaimid bóthar go dtiocfaidh an oíche orainn. Gabhfaidh sinn trí bhailte beaga seascaire a mbeidh solas i ngach tí agus tine bhreá le feiceáil ar an teallach trí dhoras oscailte agus bean an tí go gnóthach ag ullmhú proinne nó ag tabhairt aire don naíonán, nó ag cur an saoil trína chéile le bean chomharsan Agus má fhéachann tú isteach i dteach díobh agus tú ag gabháil thart liomsa, b'fhéidir go dtiocfaidh cineál uaignis ort agus orm féin. Ach ní fiú trácht ar a leithéid de thocht, ní mhaireann sé aon achar, imíonn sé mar locháin roimh an ngaoth. Agus beimid ag imeacht linn ar ár sochúlacht go sroichfimid coill bheag giúise atá ar eolas agamsa. Is ansin a chuirfeas sinn ár gcéad oíche tharainn. Crochfaidh mé an puball ar chuid claí. Cruinneoidh an bheirt againn brosna. Fadóidh mise tine i mbéal an phubaill, ó is mise is fearr chuige. Ach caithfidh tusa an cheird sin agus an uile cheird eile a bhaineas leis an saol a bheas againn faoin spéir a fhoghlaim. Beidh mé crosta go leor leat mura mbeidh tú in ann tine a fhadú i ndiaidh fhliuch le craobhacha glasa lá báistí, mura mbeidh tú in ann béile taitneamhach a dhéanamh de sheanchnámh agus cúpla creathán, an puball a chrochadh ar na claíthe, breith ar an asal dubh ar maidin, laincis a chur air i gcomhair na hoíche, na leapacha a chóiriú, uisce folláin a aithneachtáil, thar dhroch-uisce agus suantraí a ghabháil dom má bhíonn a leithéid in easpa orm an oíche. Múinfidh mé an méid sin d'ealaín an tseanchrannaí duit. Ach i dtosach, ar chaoi ar bith, fadóidh mé an tine, gheobhaidh mé an fíoruisce, gléasfaidh mé an bia, deasóidh mé na leapacha. Fan go bhfeice tú 'dhá leapa ghleoite chompordacha luasctha a dhéanfas mé as an seanseol. Ní bheidh fonn ort taobh a fháil ar aon leaba eile le do bheo arís. Ach tá faitíos orm go mbeidh tú roinnt scanraithe an chéad oíche a bheas tú liomsa sa choill. Cloisfidh tú fuaimeanna nár chuala tú riamh cheana. Coill ghiúise atá sa choill seo agus bíonn ceol ag an ngiúis nach mbíonn ag aon chrann eile dá bhfásann, ceol caol crua is minice a bhí ag an gcrann sin agus é ag síorchaoineadh na marbh. Má bhíonn gaoth mhór ann, cloisfidh tú tormán uafásach i mbarr na gcaol ghéag spíonta, taisí agus ainsprioidí na hoíche agus na coillte ag tógáil clampair agus achrann d'éala. Ach má bhíonn an oíche ciúin, cloisfidh tú a mhalairt den cheol os do chionn, ceol bog suanmhar a chuirfeadh dúnmharfóir chun codlata. Cuirfidh tú aithne freisin ar thafann nimhneach uaigneach an tsionnaigh agus é ar thóir bia faoi mheán oíche, ar ghíog eaglach an choinín, ar scréach an ghiorria, ar fhead chroiméalach na luchóige coille agus í i ngreim, agus is iad éanlaith na coille is mó a chuireas ort, go mórmhór roimh an lá. Éan beag ná n-aithním féin, is é sin a thosaíos an obair, ach go fóill, ceol aige atá an-chosúil le ceol na spideoige, ach fainic má bhíonn tú i do dhúiseacht agus éisteacht leis aon Le haon fhuaim d'fhuaimne oíche na coille, cuma cén lúchair a bhéas ort nó méala. Ná dúisigh mise ar a bhfaca tú riamh. Má dhúisíonn, creid mise ann, go gcloisfir gleo sa choill nár gcloistear ann go hannamh. Tiocfaidh an claon an chéad leas de sholas an lae. De réir a chéile tiocfaidh brí agus borradh agus fuinneamh i gceol na n-éan. Éireoidh sinn, agus ceol inár gcroí agus ar ár mbéal féin. Buailfimid isteach sa gcoill agus má bhíonn aon rath linn beidh coinín maith againn i gcomhair ár mbricfeasta. Ní bheidh an ghrian i bhfad ina suí go mbeimid ar an mbóthar arís Agus gluaisfimid linn gan dua gan doicheall, mise agus tusa agus an t-asal beag dubh. Agus nuair a thiocfas teas na ngréin amach faoi mheán an lae, toghfaidh sinn an áit is feiliúnaí lenár scíth a ligint le béile a chaitheamh. Agus cuirfimid laethe breátha gréine an earraigh thart ar an dóigh sin go socair suaimhneach sásta. Éirigh, a chara na gcarad, tréig an chathair agus an imní agus siúil uait liomsa amach faoin bhfásach. Tá a lán agam le bronnadh ort, suaimhneas agus sócúlacht, sonas agus sástacht, eolas agus aithne ar mhórmhílte agus ar mhionmhílte Dé, aíocht agus aoibhneas, agus an ghaoth aneas a chuireas ag gáire thú, gig trom do chríonnacht. Má thig báisteach agus drochshíon orainn, nó sioc agus sneachta as an dtrá, Bhéarfaidh mé foscadh agus folach duit nach n-aithneoidh tú más fliuch tirim an lá, más fuar meirbh an oíche, go scaoilfidh tú anuas díot an brón agus an dóilíos croí atá ort anois. Má éiríonn tú féin ag éirí tuirseach nó uaigneas na hoíche ag cur ort go rómhór, tig linn ansin, ár ndóigh, aghaidh a thabhairt ar shráidbhaile éigin, dul isteach i dteach ósta, suí cois tine ann, fíon Spáinneach a ól, aithne a chur ar dhaoine ann, comhluadar a dhéanamh ann, an oíche a chur thart ann nó imeacht linn ar ár mbealach agus ar ár slí féin arís. Éirigh, a chara na gcarad, agus siúil uait liomsa go leigheasfaidh mé do ghalar dubhach. Cuir ort agus gluais liomsa amach faoi na beanna arda maorga, faoi choillte giúiseacha giúise, thar shrutháin cheolmhara, le bruachlínte fuara sléibhe mar a gcónaíonn na mílte éanlaith. Siúil uait liomsa agus ná déan aon mhoill. Agus sin é Cuireadh le Pádraic Ó Conaire. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. Bígí liom an chéad scéal eile.